We're here today at Craigavon Bridge, which was treated with bird free 2 years ago. The problem that needed to be solved was pigeons fouling the walkway, which was causing health and safety problems for pedestrians and cyclists. Martin Riley, member of Derry and Strabane Council for Waterside, he's been campaigning for measures to stop pigeons fouling the walkway since he was mayor in 2013. Martin, please. Le conseil municipal a beaucoup investi dans cette zone pour améliorer l'accès aux voies vertes et encourager les gens à prendre leur vélo et à se promener. Malheureusement, les fientes de pigeons posaient de gros problèmes aux cyclistes et aux promeneurs. Heureusement, depuis que Bird Free a été installé sur le pont, le nombre d'incidents signalés à la municipalité a considérablement baissé et la zone est devenue beaucoup plus sûre pour les piétons et les cyclistes. Le conseil municipal a investi dans les voies vertes autour de la ville et nous voulions encourager les gens à se déplacer à vélo ou à pied plutôt qu'en voiture. Pour cela, nous devions leur offrir un espace sûr. Les pigeons posaient des problèmes aux personnes poussant des poussettes, mais aussi aux cyclistes. Malheureusement, il y a eu un incident où un cycliste est tombé de son vélo et s'est blessé le bras. En installant Bird Free sur le pont de Craigavon, le ministère de l'Infrastructure a éliminé ce problème et nous avons constaté une réduction substantielle du nombre de problèmes. Les cyclistes et les piétons peuvent désormais utiliser cette zone et profiter des voies vertes, ce qui est leur objectif. Visitez birdfree.com pour en savoir plus. Et pour des mises à jour supplémentaires, abonnez-vous à notre chaîne YouTube.